Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram алаикқәа ҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Ашықәс ҿыц еиҳа-еиҳа иааигәахоит. Ари атемоуп аинтернет аҿы уажәазы еиҳа ԥыжәара змоу. Ауаа уажәнатә иалагахьеит аныҳәа рҽазыҟаҵара. Идырхиоит рыҩнқәа, иазхәыцуеит аныҳәатә еишәа иқәдыргылаша ачыс, аха еиҳаракгьы ихадоу иҟарҵоит ииасуа 2016 шықәса аихшьаалақәа. Аинтернет ахархәаҩцәа рзы еиуеиԥшым асоциалтә саитқәа еиҿыркаауеит алшара ҷыдақәа. Убас асаит Facebook иара ахархәаҩцәа рзы иқәнаршәоит авидеонҵамҭақәа. Урҭ шьақәгылоуп ахархәаҩцәа рхатә даҟьақәа рҿы ашықәс аҩныҵҟа иҭаргалахьаз афотосахьақәа рыла. Еиуеиԥшым асаитқәа рзы еиқәдыршәеит асааҭқәа. Урҭ иудырбоит шаҟа мшы, сааҭ, минуҭ, секунд аанхаз ашықәс ҿыц ааиаанӡа. Амчыбжь асахьазы уажәазы иалаҳкааит абри ижәбо афотосахьа. Иара иҳаҩсыз амчыбжь азы ирылаҵәеит Facebook ахархәаҩцәа. Афотосахьаҿы даҳбоит аԥсуа ҽыбӷаҟаза Харлам Симониа. Иара мышқәак раԥхьа далхын конкур азы Урыстәыла еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хадас. Харлам Симониа жәларбжьаратәи аҳаракыра змоу аспорт азҟазоуп. Иара аҽыбӷаҟазаратә спорт аҿы аҳаракыра бзиақәа аазырԥшхьоу спортсменуп. Жәаҳәарада, Харлам Симониа Урыстәыла еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хадас дахьалхыз еигәырӷьаз даара ирацәаҩуп. Асоциалтә даҟьақәа рҿы лассы-лассы ифотосахьақәа цәырҵуан, аинтернет ахархәаҩцәа аспортсмен ари ажәабжь идырныҳәалон. Ибзиоу хра злоу аԥшьгарақәа аныҟоу, уи хымԥада узыргәырӷьаша акоуп. Еиҳаракгьы угәы шьҭнахуеит аҿар аԥшьгара бзиақәа ауааԥсыра ианрыдыргало. Убас гәыԥҩык аҿар ааигәа аинтернет, еиҳаракгьы Instagram аҿы ианырҵеит абри ижәбо афотосахьа. Ишыжәбо, ари Аҟәа амшын аԥшаҳәоуп. Аҿар ажәалагала ҟарҵоит араҟа игылоу аевкалипт ҵла ду ашықәс ҿыц аламҭалазы иԥшӡаны ирылашазарц. Ргәаанагарала, ари аҵла лашаӡа иҟалар, амшын аԥшаҳәа даара иарԥшӡоит, уи ауаа аныҳәатә гәалаҟазаара рызцәырнагоит. Ари аԥшьгара алыршахарц хымԥада иаҭахуп афинанстә цхыраара. Аус иацхраарц зҭаху зегьы досу шаҟа илшо аԥара аанижьлар ауеит ақалақь еиуеиԥшым акаҳуажәырҭақәа рҿы. Аԥшьгара иадгылаз ацхыраара иаҿу маҷӡам, аха уи макьана ихыркәшаӡам. Шәаргьы ари аҩыза аԥшьгара адгылара ашәҭарц шәҭахызар, макьана аамҭа шәымоуп. Ари ашықәс алагамҭазы аинтернет аҿы ицәырҵит Афганистан инхо 6 шықәса зхыҵуа Муртаза афутбол дшыхәмаруа ахьаны авидеонҵамҭа. Убри аан Муртаза хәыҷы ишәын аполиетилен иалхыз ашьапылампыласҩы Лионель Месси ифутболка еиԥш иҟаҵаз амаика. Муртаза иҭаацәа Месси ифутболка еиԥш иҟоу амаҭәа рхәыҷы изаахәаразы алшара рымамызт. Убри аҟнытә рхала аполиетилен иалхны изыҟарҵеит. Ахәыҷы уигьы деигәырӷьон, Месси имаика ҳәа дашьҭан. Ари авидеонҵамҭа аинтернет ахь ианцәырҵ, аинтернет ахархәаҩцәа ирацәаӡаны алаикқәа арҭеит. Муртаза Месси иахьимоу абзиабара ашьапылампыласҩы иаб иҟынӡа инаргеит. Анаҩс иҟалеит ахәыҷы дыззыԥшымызгьы. Иара дцеит Барселонаҟа. Уаҟа Муртаза раԥхьаӡа акәны дибеит Лионель Месси ихаҭаҵәҟьа. Аспортсмен дицны ахәмарраан астадион ахь днеит. Абас ала Муртаза игәазыҳәара ду нагӡахеит. Аԥсуа драматә театр иаарласны ҳаргәырӷьоит апремиерала. Арежиссиор Мадина Аргун аус адылулоит аспектакль «Снежная королева». Ари аӡынтәи алакә аҿы ароль хадақәа руак налыгӡоит актриса, амузыкант Хьыбла Мықәба. Уажәы лара ҳастудиаҿы дыҟоуп, шәааи ҳаиҿцәажәап. Бзиара бымаз, Хьыбла. Бзиара ббааит. Иаҳдыруеит атеатр аҿы апремиера ҿыц азыҟаҵара ахәаԥшцәа рзы шаҿу. Иарбану уи, насгьы иалахәыда? Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр апремиера аҭыжьра азгәаҭаны иамоуп. Уи аспектакль иахьӡуп, урысшәала уҳәозар, «Снежная королева», зегьы еицырдыруа, зегь раасҭа иԥшӡоу алакә, хәыҷи дуи ргәалашәараҿы иаанхаз, ԥсышәала «Асы ахкәажә» захьӡу Андерсен иҩымҭала, ақәыргылаҩгьы арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лоуп. Исҳәарц исҭаху, уи аспектакль уажәы аус адызуло даараӡа ирацәоуп, раԥхьаӡа иргыланы ҳтеатр аиҳабы Адгәыр Чанчор-иԥа Џьениа аус ишахәҭоу еиԥш, аспектакль ԥшӡахарц азы, алашароума, адекорациоума, акостиумқәа роума, зегьы, иара актиорцәа русура аума, зегь маншәалахарц азы уахи-ҽни дмыцәа ҳаԥхьагылоуп. Насгьы лара арежиссиор Мадина Аргәын, уигьы даараӡа аџьабаа адылбалоит. Абас ҳазгьы ҳҳәоу еибыҭаны уск ҳаицаҿуп. Ус асахьаркыратә архиашьоума, мамзаргьы амузыкоума, убри азы, убри иаҿыда? Хымԥада, ари аспектакль аус адызуло рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәаҩуп. Актиорцәа ракәзар 15-ҩык ҳалоуп. Арежиссиор ақәыргылаҩ, насгьы лыхьӡ сҳәар сҭахуп, асахьаҭыхҩы Диана Допуа, уи лусумҭа убасҟак ԥштәылагьы даараӡа ибзиоуп, ахәаԥшыҩ иблала ибарц илшоит, шаҟа иџьашьахәу уи лусумҭа. Насгьы амузыка аума, алашара аума, аус адызуло даараӡа ирацәаҩуп, атеатр цехқәа аус руеит, аӡахратә цех, иара адекорациақәа ахьыҟарҵо ацех, ареквизит ахьыҟарҵо ацех. Ажәакала, хыԥхьаӡа рацәала ауаа рџьабаа адхоит ари аспектакль. Насгьы администрациагьы хазы аус ауеит, актиорцәагьы, аспектакль аус адызуло зегьы рус, нас ахәаԥшыҩ ибаратәы иҳарцаз. Ианбаҟало убри ибаратәы иҳарцаз, ианбашәгәыҭо апремиера ҳарбара? Апремиера азгәаҭоуп декабр мза 26 инаркны 30-нӡа. Ҽнак ҩынтә ицалоит аспектакль, асааҭ 11 рзы, асааҭ 1 азы. Нас ашықәс ҿыц хынҭалагьы ашьҭахь, ианвар мза амш 2 инаркны 6 рҟынӡа, асааҭ 12 рзы. Бара аспектакль аҿы ароль хадақәа руак набыгӡоит, Герда лроль бышԥазыҟоу, убри башьцылахьоума? Аиаша уҳәозар, сара хаҭала сара даараӡа бзиа избоит ари алакә, сшыхәыҷыз аахижьҭеи, нас сгәы иаанагоит зегьы бзиа еицырбо лакәуп ҳәа. Герда лроль ансыдылгыла, Мадина еиҳагьы сеигәырӷьеит, хымԥада. Насгьы уи ароль маҷӡак исзыманшәалазар ҟалап, избан акәзар, лара, Герда, дшәыргәындаӡа дыҟаӡам, дшәаӡом. Лгәы шәаӡом. Лгәы шәаӡом, лаԥхьаҟа илԥеиԥшу амҩа шәарҭоуп, амҩа дууп, убри аҟынтә саргьы хәыҷык дысзааигәоуп лара, сгәы иаанагоит. Еилкаауп. Издыруеит, уажәы, иахьатәи аамҭазы атеатр иарбанзаалак акультуратә усбарҭа иаҭахуп апиар бзиа. Убри аганахьала иарбан гәҭакқәоу иамоу Аԥсуа драматә театр? Хымԥада, апиар уи иарбан усзаалакгьы иаҭахуп. Атеатргьы, иаҳҳәап, абарҭ ҩышықәса, ҩышықәса бжаки рыҩныҵҟа аус иҟанаҵахьоу рацәоуп, аха уиаҟара ауаа идҳмырҳаӡацт, абри абасҟаара ҟаҳҵеит, абри абасҟаара ахәаԥшцәа ҳзаауеит ҳәа, нас усҟак аӡыргара ҳамаӡам, аха ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп, нас, Facebook аҿоума, Instagram аҿоума, иҳамоуп ҳдаҟьақәа, уа аиӡыраҳгоит, нас, атеатр аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы, абри аподписчикцәа ҳәа изышьҭоу, урҭгьы имаҷымкәа иҳамоуп. Нас пиар бзианы аҟаҵашьа иаҳдыруеит, хымԥада, аха уи иаҭахугьы афинанстә адгылара имаҷым. Убри аҟынтә уажәтәи ҳаспектакль «Асаҳкәажә» аҿы аинформациатә адгылара анаҭеит амобилтә еимадара «Вафлон». Иҭабуп даараӡа, ҳаԥхьаҟагьы ҳаспектакльқәа рҿы иҵегьы адгылара ҳарҭо иҟалар, усҟан пиар бзиагьы ҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, Хьыбла, хымԥада ҳнеиуеит уи аспектакль ахь, ақәҿиарақәагьы узегьы ҳшьеит. Иҭабуп даараӡа. Миллионҩыла изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа иреиуоуп иаарласны акинотеатрқәа рҿы ицәырҵраны иҟоу афильм ҿыц «Аԥшӡеи аҿаасҭеи» аофициалтә трейлер. Афильм асиужет зегьы еицырдыруа ауп, уи ала акырынтә амультфильмқәа афильмқәа иҭырххьеит. Зхы мыцхәы бзиа избоз апринц ԥшӡа Адам аџьныш дбырҿаасҭеит. Иара ус наунагӡа даанхоит аҭыԥҳа ссир Бель лыбзиабара даԥсамхар. Бель лроль афильм ҿыц аҿы иналагӡоит Голливудтәи аеҵәахә қәыԥш Емма Уотсон. Изларҳәо ала, афильм ҿыц ари алакә ала иҭыху афильмқәа зегьы иреиӷьхо акы акәхоит. Выйди на свет! Дисней представляет. Покажи девушку. Присмотритесь. Вдруг это ей суждено снять заклятие. Bonjour. Вы кто такой? Всего-то говорящий канделябр. Этой весной. Хозяин только с виду такой свирепый. Чудовище нужно убить! Подумай, чего ты желаешь всем сердцем. Представь, как наяву, почувствуй душой. Нет! Главное, не бойся. Я не боюсь. Красавица и чудовище. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхы алашәырхәыртә шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зқәу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианышәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз.